Ileumèe tanyoe beuna, amai tanyoe beuna, gurèe tanyoe beuna, ngat seulamat donya akhirat. Fatihah. Rahmatullah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa bi idznih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azhim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Shadaqallahul azim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faslus tsani fi fawaidil uzlah wa afatiha. Bermula fasal yang kedua pada menyatakan segala faedah uzlah, yakni menjauhi akan manusia dan menyatakan kebinasaannya. Empat. Jadi, pasal yang kedua, nyoe mantong masalah uzlah, yaitu tentang menyatakan faedah uzlah dan kebinasaannya. Jadi, na faedah, na hana beri faedah. Di saat geutanyoe mengasingkan diri daripada manusia. Tujuan geutanyoe untuk beribadah kepada Allah Taala, untuk takarub droe kepada Allah, taasingkan diri geutanyoe, nyan apabila tauzlah na faedah jih dan na menjadi kebinasaan. Tergantung kiban kelakuan geutanyoe. Ya, ka kan? Bermula menjauhi manusia dan bercampur dengan manusia itu, yaitu bersalah-salahan ia, sebab bersalah-salahan kelakuan manusia. Yakni jika tiada sejahtera agama seseorang itu, melainkan dengan menjauhi akan manusia, maka menjauhi ia akan manusia itu terlebih afdal kepadanya. Jadi masalah geutanyoe bercampur dan tidaknya dengan ureuëng, geutanyoe asingkan ataupun tauzlah droe teuh, nyan tergantung masalah kelakuan geutanyoe. Kiban kelakuan, bila geutanyoe taasingkan diri daripada manusia, seulamat agama teuh, nyan mengasingkan diri leubeh afdal. Watée tauzlah lé geutanyoe, taduek di rumoh ataupun pokok jih keuneuk beureusepi daripada manusia. Menjadi agama geutanyoe seulamat, nyan leubeh gét beureusepi, beusunyi dia. Leubeh gét taasingkan diri daripada manusia apabila agama geutanyoe sejahtera ataupun seulamat, daripada tateubiet u luwa gét tapeubuet dosa, taasingkan droe. Nyan syarat lagée peue likot, éleumé ka seb. Tauhid beureh, fikih kana, tasawuf kana. Jeuet uzlah droe. Nyoe hana piôh. Ya. Tapi walaupun kana éleumé teuntang masalah geutanyoe uzlah, nyan juga teugantung masalah keulakuan. Bila geutanyoe seulamat agama geutanyoe gara-gara tauzlah, nyan uzlah atau mengasingkan diri daripada manusia lebih afdal bagi ureuëng nyan. Ya, kan? Dan jika sejahtera agamanya itu dengan bercampur dengan manusia, serta memberi manfaat akan manusia di dalam agamanya dan dunianya, maka bercampur dengan manusia itu terlebih afdal kepadanya. Sidroe ureuëng nyang na éleumé peungeutahuan agama, di geuhnyan leubeh jroh apabila bercampur dengan manusia. Ataupun ureuëng pingin belajar ilmu, nyan leubeh gét. Lagée geutanyoe kan leubeh gét bercampur, éleumé gohlom seb, payah lagée nyoe. Kemudian ureuëng-ureuëng nyang apabila na éleumé bacut, meunyoe geuhnyan mengasingkan diri daripada manusia, han sempat peurunoe ureuëng laén. Bagi geuhnyan leubeh jroh agama geuhnyan apabila geuhnyan bercampur dengan ureuëng daripada uzlah. Nyan bagi geuhnyan leubeh gét bercampur dengan manusia. Kadang geuhnyan ureuëng peurunoe gob, sidroe ulama rayeuk. Geuhnyan na po pesantren hana geuuzlah geuhnyan. Karena meunyoe asingkan diri geuhnyan, ubena éleumé geuhnyan hana geutasaruf bak ureuëng laén. Dan bagi geuhnyan geurasa leubeh jroh dan sehat agama geuhnyan apabila bercampur dengan ureuëng. Berarti bagi geuhnyan leubeh gét bercampur. Jadi mandua alasan, mandua gét. Tergantung kiban kelakuan geutanyoe. Ya, umpat kan? Muphom lé surah? Assalamualaikum. Kena orang cewek ni. Ya, muphom kan? Dan bermula faedah, adapun faedah uzlah itu, maka yaitu enam perkara. Tentang kita menyepi daripada manusia, mengasingkan diri daripada manusia, na nam boh faedah. Na nam boh. Bermula faedah yang pertama, dapat menselesaikan dirinya di dalam berbuat ibadah akan Allah Ta'ala dan di dalam zikir dan pikir dan jinak hatinya akan Allah Ta'ala dan dengan munajat akan Dia dan menilik akan malakut as-samawat wal ard. Dan sekalian demikian itu, tiada dapat ia melainkan dengan menjauhkan akan manusia. Jadi, uzlah ataupun mengasingkan diri daripada manusia, na nam boh faedah. Apabila ureuëng nyang pingin uzlah dan sejahtera agama geuhnyan dengan mengasingkan diri daripada ureuëng, bagi ureuëng nyan na nam boh faedah watée geuuzlah nyan. Faedah yang pertama, dapat menselesaikan akan dirinya di dalam ibadah kepada Allah Ta'ala. Watée geuhnyan ibadah kepada Allah Ta'ala, geuhnyan geuasingkan diri daripada ureuëng, khusyuk seumayang. Khusyuk geuh. Geubeuzikir geuhnyan hana berjamaah sidroe, geubeuet Al-Quran hana bercampur sidroe geuh. Segala nyang geukeureujakan sidroe, mandum geuhnyan khusyuk. Apabila lagée nyan geulakukan, leubeh gét geuuzlah. Nyoe nyan faedah jih. Ya, jadi watée geukeurija ibadah kepada Allah Taala, apabila sidroe geuh beureh até geuh nyan, baik watée geubeuzikir maupun geubeupikir ataupun tafakur kepada Allah Taala, dan watée geumunajat kepada Allah Taala, beureh. Munajat, doa yang penuh mengharap keridhaan dan bantuan daripada Allah Taala nyan. Watée sidroe geumangat, watée geusunyikan diri. Beureh ngon nyan. Bagi geuh nyan leubeh gét geuuzlah apabila nyan faedah. Ya, muphom kan? Kemudian yang selanjutnya, apabila geuh nyan geuuzlah, seluruh alam malakut, baik alam malakut bumoe maupun langét, sekalian nyan akan geuteumeung apabila geuasingkan diri. Waalaikumsalam warahmatullah. Ka kan? Jadi yang pertama beuna menselesaikan diri daripada berbuat ibadah kepada Allah, kemudian watée geubeuzikir dan berpikir ataupun tafakur dan lembut hati ataupun jinak hati kepada Allah dan dengan munajat akan Dia dan menilik kepada alam malakut, nyan mandum meuteumeung apabila geuhnyan geuasingkan diri. Meunyoe geuhnyan hana bersunyi diri, han meurumpok atra nyan. Han khusyuk geuhnyan. Han meurumpok keu rahsia-rahsia Allah Taala, yaitu alam malakut. Alam malakut, alam nyan ghaib tingkat tinggi, dalam alam nyan soe udeb peuté-peuté malaikat. Geupeudeuh rahsia nyan lé Allah Taala apabila geuhnyan uzlah. Meunyoe geuhnyan mantong bercampur dengan manusia, geuhnyan han meurumpok atra nyan. Leubeh gét bagi geuhnyan beruzlah. Nah, sigoe teuk apabila geutanyoe uzlah, syarat jih èlmèe ka sép. Abdul Qadir Jailani 25 thon geuuzlah droe geuh. Itamong thon keu-26, su na geudeungoe su, "Wahai Syekh Abdul Qadir Jailani." Lhèe goe geudeungoe atra nyan. Watèe geudeungoe kali keu lhèe, "Wahai Syekh, seluruh perbuatan yang diharamkan kepadamu dulu, hari ini dihalalkan." Nyan watèe geudeungoe su na cahaya nyan. Cukup trang cahaya nyan. Karena Abdul Qadir Jailani ureueng meuèlmèe, "Enyah kau Iblis," teubiet su geuh. Karena geuteupeue nyan Iblis. Watèe geukheun, "Enyah kau Iblis," lén laju cahaya putéh nyan, jeuet keu itam. "Wahai Syekh, keu jeuet kateupeue lôn Iblis?" "Karena lôn meuèlmèe," geujaweueb lé Syekh Abdul Qadir Jailani. Meunyoe seumpat geutanyoe hana èlmèe, ka tapeugah wahyu nyan. Sidroe beuklam keu uzlah, mong blaih thon keu sulok ka. Beuklam trok cahaya. Ubena nyang peuhareuem-hareuem bak droe beureukoh mandum ka haleue. Sang wahyu trok nyan dari Jibril. Meunyoe hana èlmèe. Nah, nyang keujeuet cukup jih peugah Tuhan droe, Nabi 26 macam-macam. Salah pasingkan, geuduek lam guha seumayang trang trok cahaya. Iblih cahaya dasar jih itam, jih putéh jih. Tapi itu cahaya malaikat, ka trok Jibril ka trok. Dia bawa wahyu. Nyang keujeuet meunyoe hana èlmèe, hana peue taduek apabila guha tak uzlah droe hana peue. Itu meungfak luyat. Ya kan? Uzlah i rumoh mantong inan. Na peumasalah itu, jih tarék lé peurumoh tu. Nyoe sidroe tu, takot nyan meudeumong. Ka alam Jibril di tanyoe kan? Ka meurumpok ngon Israfil. Karena nyang ureueng tanyoe nyan. Ilôn bunoe malah meurumpok ngon Mikail mantong. Ngon Mikail. Mikail, Mikail, pasai keu meukat Mikail nyan. Ya kan? Dan dari karena inilah, berkata Imam Ghazali rahimahullahu taala, ia menakal daripada sebagian ulama, "La yatamakkanu ahadun minal khulwah illa bitamassuki bi kitabillah, wal mutamassikuna bi kitabillahi ta'ala humul lazina istarahu minad dunya bi zikrillahi ta'ala." Dan tiada dapat seseorang daripada bersunyi di dalam khulwah itu, melainkan dengan berpegang dengan kitabullah, Dan orang yang berpegang dengan kitab Allah Ta'ala itu, yaitu mereka yang istirahat daripada dunia dengan berzikir kepada Allah Ta'ala. Meunyoe kareuna nyan faedah bunoe, dapat menselesaikan diri geutanyoe ibadah kepada Allah. Watée taberzikir geutanyoe mangat, kemudian watée tafakur geutanyoe bisa melembutkan até geutanyoe. Nyoe nyan faedah uzlah, geupeugah lé Imam Ghazali, dan tiada dapat seseorang daripada bersunyi dalam khulwah itu, melainkan dengan berpegang dengan kitab Allah. Meunyoe geutanyoe gohlom sép éleumé peungeutahuan, hana puja. Pegangan utama geutanyoe watée uzlah adalah kitabullah. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng nyang uzlah droe, nyang ka kareueb peuté-peuté ulama nyan, watée geubaca Al-Qur'an geuh nyan kon seubagai baca Al-Qur'an nyang sagai. Bisa mentafsirkan makna daripada Al-Qur'an. Éleumé ka sép, pegangan utama geuh nyan di saat geuh nyan bersunyi dalam khulwah adalah kitab Allah Ta'ala. Ya kan? Dan orang yang berpegang dengan kitab Allah Ta'ala itu, mereka yang istirahat daripada dunia dengan zikrullah. Nyan hana pike pula ilée. Di saat geuh nyan ka uzlah dan geuh nyan ka sép éleumé peungeutahuan tentang kitab Allah Ta'ala, cara mentafsir makna-makna ka meupat mandum, ureuëng nyan ka geuistirahat droe. Keu donya ka hana galak lé. Nyan ka ureuëng zuhud zahid kan? Keu donya hana meulimong galak lé geuh nyan. Donya geuh nyan geucok nyang hajat-hajat sagai. Nyang laén tiep uroe meusidetik geuh hana tuwoe keupada Allah Ta'ala. Nyan ka uzlah total. Nyoe reutak-reutak nyoe uzlah sikeudi dan uzlah siteungoh meunan. Nyoe nyan ka total. Lagée model-model Abdul Qadir Jailani, Imam Malik juga meuuzlah diri 25 thon. Ya, nyan ka total. Nyan bit takarub kepada Allah Ta'ala, hanya sibuk dengan berzikir, ingat Allah Ta'ala tiep uroe dan per detik. Hana piôh ureuëng nyan. Kadang-kadang teungeut teungoh berzikir siat. Bila deuk pajoh bu, meunyoe na deuk. Kon kareuna galak hawa geubeureumeugah-meugah mangat that bodrian geupajoh, kon kareuna ka deuk geupajoh bacut. Tujuan untuk ngat ibadah. Nah, nyan ureuëng-ureuëng nyan ka istirahat daripada dunia dengan berzikir kepada Allah Ta'ala. Dan mereka yang banyakkan zikrullah itu, yaitu hidup mereka dengan menyebut akan zikrullah, dan mati mereka itu dengan menyebut zikrullah, dan mendapati mereka akan Allah Ta'ala dengan zikrullah. Ureuëng nyan biasa jih. Ureuëng-ureuëng nyang ka uzlah droe, nyang ka meninggalkan akan dunia, membanyakkan zikrullah masa udeb, kemudian rab meuninggai geuh mantong zikrullah, watée meurumpok ngon Allah Ta'ala dalam keuadaan berzikir. Kon dalam keuadaan teumeunak. Maté dalam keuadaan berzikir ureuëng-ureuëng meunan. Karena tiep uroe geuh ingat kepada Allah Ta'ala. Nyan mengasingkan diri total. Ya. Nabi teumpat baju. Waalaikumsalam. Nggih, Teungku Agoh baju keunoe. Na geuduek apah pintoe bali ju. Keunoe ratong rang gusen keunoe ju. Ha. Duek, duek, duek ju. Nah, na kueh-kueh beuet keunan ju. Na kueh-kueh. Adakah penyebab lom kan? Ka kan? Jadi ureuëng-ureuëng yang istirahat daripada dunia dengan zikrullah, mereka yang banyakkan zikir kepada Allah Ta'ala, yaitu hidup mereka dengan menyebut zikrullah, mati dalam keadaan menyebut zikir, mendapati mereka akan Allah Ta'ala dengan zikir. Udeb maté. Udeb dalam keadaan berzikir, keuneuk meuninggai dalam keadaan berzikir, sampai meurumpok ngon Allah Ta'ala dalam keadaan berzikir. Nyan ureuëng ka jroh-jroh. Na sidroe ulama Yaman, geukueh kubu keudroe geuh, cukup rapi kubu nyan, kemudian geuduek dikeue kubu, tiep uroe geubaca Al-Quran dikeue kubu droe geuh. Gohlom na ureuëng lam kubu nyan. Peusiapan untuk droe kuburan nyang geukueh keudroe geuh, tiep uroe geuleueng tika sampéng uruek nyan geubaca Quran sampai meuninggai. Watée meuninggai lagée meucahaya kubu geuh tiep uroe. Ka ikheun jawai gob, ka geujawai. Quran tabaca peue jawai, nyang kheun nyan jawai. Tiep uroe geuduek binéh uruek nyan, geubaca Quran. Alai padum goe khatam, wallahu a'lam. Nyan ureuëng-ureuëng ka toe ngon Allah Taala. Hana pike peue laén lé nyan. Hana pike keu donya lé, hana pike lé keu moto, hana peue lé. Hana geubayangkan rumoh padum tingkat buet, hana peue lé nyan. Nyang na nyan, model-model Saidina Barak beuklam keu na. Saidina Barak bin Malik, ureuëng-ureuëng nyang hana pike lé keu donya. Nyang na deuh bak gobnyan syeuruga dan ingat keupada Allah Taala. Nyan keuh nyan. Pengorbanan dumpeue jeuet demi akhirat keuh nyan. Hana lé pike keupada donya. Nya, gampang kan? Nyoe tanyoe kan ét pikeran tanyoe kan? Keu akhirat hana panyang tanyoe kan? Jadi hana peue wacana ada beurah ureuëng laju untuk ta'udzullah ilaihi. Penuhi tuboh geutanyoe dengan ilmu pengetahuan, baru nyoe geutanyoe leubeh gét bercampur. Keempat, dan tiada ragu bahwa menegakkan akan mereka itu oleh bercampur dengan manusia daripada berpikir dan berzikir, maka bahwasanya sungguhnya bersunyi itu terlebih aula. Dan karena itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada permulaan pekerjaannya itu bersunyi sendirinya di dalam Gua Hira di Jabal Nur. Dan tiada ragu bahwa menegakkan akan mereka itu oleh bercampur dengan manusia daripada berpikir dan berzikir. Ya, jadi ureuëng-ureuëng ka berpegang kepada kitabullah, apabila gobnyan udeb berzikir, dalam keadaan keuneuk-keuneuk meninggal juga berzikir, karena wa masalah uzlah mengasingkan diri, Rasulullah pun watée gobnyan sigohlom geuangkat kepada Rasul juga geuasingkan diri. Maka jih bahwa dalil ngasingkan diri jeuet. Atnama berfaedah dan manfaat bagi ureuëng nyan kon binasa. Nampak kan? Rasulullah geuasingkan diri dalam Gua Hira di Bukit Nur, di Jabal Nur. Watée gobnyan gohlom geuangkat kepada Rasul. Hinan keuh meurumpok phon nyang keuh hinan dalam Gua Hira nyan. Jadi sangkan diri. Nyang keudua ureuëng-ureuëng nyang baru-baru beuet pingin uzlah hana masalah. Tapi bék uzlah total, jamaah teubiet, Jumat teubiet, watée beuet juga teubiet, na Samadiyah juga ikut. Uzlah pajan, hana tateubiet dari rumoh, tateubiet u luwa ni karu tamupat. Ji, hana masalah keu nyan. Sebagian uzlah total nyang kadang-kadang lagée buet Imam Malik. Ya jamaah hana jak lé keu nyan. Nah, hana lé u seumeujid keu nyan. 25 thon total hana jak teubiet lé keu nyan. Ka kan? Dan dari karena inilah, kata Imam Ghazali rahimahullahu taala, bermula orang yang permulaan menjalani akan jalan kepada Allah Taala, yaitu terlebih aula baginya bersunyi sendirinya, yakni jangan ia bercampur dengan manusia, melainkan pada ketika sembahyang Jumat dan sembahyang berjamaah, dan pada waktu rawatib, dan pada waktu mengerjakan wirid-wirid, dan pada waktu berhimpun membaca Al-Quran, dan pada waktu mengaji ilmu yang beri manfaat, maka yaitu sunat berhimpun dengan manusia itu, ataupun lazim berhimpun seperti berhimpun pada sembahyang Jumat, ataupun naik haji yang fardu, ataupun menuntut ilmu yang fardu ain. Dari karena demikian, geupeugah lé Imam Ghazali, apabila ureuëng nyang permulaan menjalani jalan akhirat, salik, ya, ureuëng-ureuëng salik menjalani jalan akhirat, nyan terlebih aula bagi ureuëng nyan bersunyi sendiri, tapi kon bak teumpat mandum. Leubeh gét, pat bercampur dengan manusia, apa peureulée seumayang Jumat, seumayang ka wajéb. Na nyang sunat geutanyoe bercampur dengan manusia, na nyang wajéb. Geutanyoe berhimpun jak beuet Al-Quran, nyan peue sunat peue wajéb? Sunat. Bercampur. Nyoe na baca Al-Quran beubaru-baru baca. Bék taduek rumoh baca Al-Quran, berhimpunan. Na baca Yasin bersama, teubiet. Kemudian nyang wajéb teubiet seumayang Jumat. Apabila na pengajian ilmiah, fardhu ain, wajéb teubiet. Nyang lagée nyoe. Nyoe fardhu ain. Pengajian. Teubiet. Bék duek rumoh. Hana jak beuet. Uzlah. Mengasingkan diri. Leubeh afdal. Hana afdal model nyan. Gohlom na ileumèe tanyoe. Ya kan? Jadi bagi ureuëng-ureuëng nyang mula, bagi ureuëng permulaan menjalani jalan akhirat, bagi ureuëng nyan jeuet bersunyi bercampur dengan manusia, melainkan pada sembahyang Jumat, kemudian watée berjamaah, rawatib, kemudian mengerjakan wirid-wirid, dan pada waktu berhimpun baca Al-Quran dan mengaji ilmu yang bermanfaat, kemudian lazim berhimpun lagée seumayang Jumat, haji dan beuet fardhu ain. Nyan wajéb teubiet. Gitoe hana uzlah total. Taasingkan diri, watée kon peukara nyan duek rumoh. Taduek rumoh, oh, teubiet. Takot bah teubiet lam keulompok nyang ka tapeugah hapông galak tadi. Untuk menjaga nyan, bék teubiet. Pajan teubiet tu, watée peureulée-peureulée. Nah, nyan kon di uroe teubiet, kadang-kadang peureulée tan. Watée peureulée tan teubiet. Watée hana peureulée teubiet. Nyan bahaya. Hah? Jeuet. Jeuet. Kiban? Nyang wajéb geuteubiet. Nyang wajéb geuteubiet. Walaupun total geutanyoe uzlah, bak keuwajéban nyan sagai. Ha, nyan kan ka, pane Jumat malam. Pane Jumat malam. Ka hana saboh keuwajéban. Tajak Jumat apabila deungoe azan. Geutanyoe, ha? Ha? Nyang ka total. Gugur, gugur. Taduek gunong geurudong sidroe dideh. Pan jak meuseujid. Teuma nyoe peureté-peureté model-model Abu Ibrahim Waila, akhé muarab akhé geujak keu nyan. Hai beugi nyoe. Abu Ibrahim barô hinoe, kok barô sa ka ideh, ka di Mekah ideh. Nyan hana putar teumike pih nyoe kan. Model-model Syekh Nawawi Al-Bantani jameun. Malam Jumat seumeubeuet inoe, Jumat seumayang Jumat keudeh. Nyan. Peue na dua kan? Hana. Sidroe sagai. Walaupun kadang-kadang peureté wali-wali lagée nyan, walaupun lagée nyan geuduek di gunong geurudong sekalipun, ho-ho lam geujak cepat roh. Lupa gunong geurudong, ha? Ha? Kadang-kadang hana meudeungoe bak gunong geurudong. Bèk na mita bak daily hana. Na lom peutanyaan? Teumpat jeuet pré kan, hana nyang jeuet teulah yue tang. Bèk rencana mita peutanyaan ngon pré Jumat, hana. Hai lawan. Pakon pré Jumat, uzlah. Pan deungoe, beuet malam uroe nyan. Nyang kabeh nyoe. Nah, kalau ureueng sulok, Jumat teubiet, jamaah teubiet, walaupun geutôb droe tujuan jih untuk Bèk kalon ureueng, bèk kalon masjid. Kalon nyoe, kalon jih, meupeugah haba bak ureueng. Kon sok gobnyan. Takot dibidong ngon gon. Teungoh amalan saboh-saboh teungoh geulakukan lagèe nyan, sampai bak ngon nyan. Nya. Nyoe tumbuh keudéh nyang keudua ju. Tempat nyang keudua. Bunoe kon nam boh. Nam boh faedah uzlah. Yang pertama, bisa menselesaikan geutanyoe berbuat ibadah kepada Allah, dapat jroh. Baik dah berpikir, berzikir, segala macam. Nah, kemudian yang kedua, dan bermula faedah yang kedua, dengan sebab bersunyi itu lepas daripada pekerjaan maksiat yang datang pada kebiasaannya itu dengan sebab bercampur dengan manusia, yaitu empat perkara. Yang keupeuet, yang kedua, dengan sebab bersunyi, faedah yang kedua geutanyoe uzlah, dengan sebab geutanyoe bersunyi ataupun uzlah, lepas daripada perbuatan maksiat. Tasingkan diri daripada manusia, harôh meukeureuja maksiat nyoe. Maksiat nyang paleng parah takeureuja dalam bercampur dengan manusia, peuet boh. Teuleupah pada nyan. Ureueng-ureueng nyang uzlah ataupun ureueng-ureueng peurmulaan uzlah, jeuet geuuzlah nyang geuteubiet bak watèe-watèe nyang penting-penting. Jak Jumat, jak beuet, baca Quran meunyoe na perhimpunan, ataupun na yasinan bersama, na samadiyah teubiet. Nyan watèe-watèe nyan mantong. Tujuan geuh nyan uzlah peue? Faedah bagi ureueng nyan. Bersunyi lepas daripada pekerjaan maksiat yang cukup sering dilakukan maksiat apabila meurumpok ngon ureueng peuet boh. Nyan, untuk menghindari nyan. Yang pertama nyang peuet boh maksiat nyan, ghibah, yakni mengumpat akan manusia, dan makna mengumpat itu yaitu mengata kejahatan akan manusia pada ketika ia gaib. Jika ia mendengar akan perkataan itu, niscaya tiada ia suka dan yaitu haram lagi maksiat. Buet nyang peurtama nyang sering takeurija watèe meurumpok ngon ureueng, meuupat. Nyan lagèe leumak sama-sama abah meuupat nyan. Tiep uroe. Tiep uroe tameuupat. Cukup galak bak peugah keu ureueng. Apabila ureueng geuuzlah, geuasingkan diri, wab geuhindari atra nyan, jeuet, leubeh agak geuasingkan diri. Leubeh afdal nyan nyan. Daripada geuteubiet u luwa, hana pré geuhah keu ureueng. Ataupun hana geupeugah, geudeungoe gob peugah, saban cit. Tinggai beutôi lagèe geupeugah, ka saban cit. Nyan barô teubiet seumayang Jumat. Meuupat. Nyan peukara nyang sering, peue maksud meuupat nyoe? Keujahatan tapeugah keupada manusia, apabila ideungoe beungèh. Meunyoe tapeugah nyang beutôi keu manusia, nyan ghibah. Tapeugah nyang kon jeuet keu fitnah, mandua dosa rayeuk. Han geupeuamphon dosa lé Allah Taala meunyoe hana tobat. Nyang keujeuet bèk that neupeutimang meuupat nyan. Nah, geutanyoe kadang peukara beuôk, kon taseuleusaikan peukara nyan. Tatem upat ureueng daripada taseuleusaikan atra nyan. Geutanyoe. Na peukara kadang beungèh keu ureueng. Dan meudeh kon tajak dak tanyong kiban, pokok keu meunoe lé roh ka nyoe ka segala macam. Han. Tatem upat jih di tiep uroe deh. Dek ku ka nyoe ka aneuk bajeueng ujong ujong lagèe nyan. Nyan duek brok até geutanyoe. Nyang keujeuet gohlom peureunah nikmat taibadat geutanyoe, meunyoe mantong na prinsip nyan sajan teuh. Han nikmat taibadat. Nyoe mantong dengki lam até teuh, mantong sombong, mantong tipe-tipe meuupat keu ureueng, hantom nikmat taibadat. Hana bu ibadat. Cukup hai lam seumayang. Lam seumayang teuingat keu ureueng itu. Nyang pun ku geudang. Lam seumayang. Sini cukup ya, ya. Cukup dah aja. Nyang keujeuet paih hindari ada. Lam seumayang ni kalau rupa ureueng kiban. Nah. Nyang mati teungoh-teungoh gicah keu ureueng. Kon keu Allah teuingat lagèe. Meunyoe lam seumayang mantong lagèe nyan, pulai luwa. Luwa seumayang. Pat nikmat ibadat geutanyoe. Meunyoe na peukara deungon ureueng, neujak neuseuleusaikan neutanyong. Bèk neuupat ureueng nyan, kareuna dosa rayeuk that. Ureueng nyang taupat nyan, geukira lé Allah Taala si malzum nyan, ureueng tazalimi. Uroe kiamat singoh, ubena pahala geutanyoe mandum rhot keu jih. Han sép, dosa jih keu geutanyoe. Kon buet mangat meuupat nyan. Geupeugah lé sebagian ulama, ngon zina leubeh parah mupat dosa jih. Zina dan taubat kepada Allah Taala geupeuampon dosa selesai. Mupat, meunyoe gohlom jipeumeu'ah lé ureuëng nyang taubat nyan, han geuteurimong taubat lé Allah Taala. Peue teurimong tu? Peue guna taseumayang? Nyan apabila uzlah geutanyoe, taasengkan diri geutanyoe untuk menghindari ata nyan, jeuet. Nyan leubeh afdal. Bahkan faedah cukup luar biasa. Pakon ka uzlah untuk hindari nyan. Asai ka kuteubiet seukahah keu gob keudroe. Takot enteuk hana kupeugah, kudeungoe gob peugah. Nyang keujeuet Imam Syafi'i watée geujak u meuseujid punyueng geutôb. Takot geudeungoe maksiet. Geutôb punyueng. Nyan bah luar biasa. Geutanyoe tajak Jumat, na ureuëng peugah nyan siat kiban. Sagam jih, beutôi keudroe peugah. Nyan tajak Jumat. Na peutimang upat 2 menit teuk inan. Padahai watée tajak Jumat, bismillahirrahmanirrahim, beuteupat jak bék galak-galak likot lé. Muyuneum bék galak. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Tuboh tu meuseujid. Nyoe teungoh tajak tasangak keunoe, sangak keudeh, na ureuëng dong keutahu tajak keunan siat. Trok keudeh ureuëng teungku imum ka mimbar. Tajak poh 10. Seunang that peurumoh tanyoe. Mé abang droe beda that. Udah beda. Poh 10 ka beurangkat u meuseujid. Beres, eh? Tapi trok keudeh teungoh sa. Pakon eu, siga ngon lom. Kheun ngon geuh nyan. Nyang gina ku kalon. Oh, meunan. Di rumoh poh 10. Trok keudeh. Bismillahirrahmanirrahim. Ka geudong imum teungku. Ka lheueh khutubah. Nyang bék meunan lé. Ka kan? Nyan upat. Yang pertama dosa yang sering dilakukan, ria, yakni melihatkan ibadahnya itu kepada manusia supaya dipuji oleh manusia atau supaya dimuliakan dia oleh manusia atau supaya mendapat harta ataupun supaya mendapat kemegahan atau barang sebagainya. Dan yang demikian itu hukumnya haram, lagi membinasakan ibadahnya. Yang kedua yang sering dilakukan apabila geutanyoe tateubiet u luwa, mengerjakan sesuatu di luwa adalah perbuatan ria. Kadang-kadang pakon hana kabaca Quran atau keu meulasah, pakon hana u meuseujid. Asai kubaca Quran u meuseujid takot ria roh. Maka jih di rumoh mantong lah. Hana teubiet. Peubuet ibadah di rumoh. Serba di rumoh pih. Kecuali berjamaah. Watée-watée seumayang maktubah. Nyan geutanyoe paih teubiet. Karena untuk mensyiarkan agama Allah Taala teubiet. Meunan cit watée Jumat. Adapun kadang-kadang meunyoe tabaca Yasin bersama, kadang teukeudi hana teubiet. Ataupun peubuet ibadah laén, takot rhot keu ria teuh. Sehingga idong uzlah rumoh, asingkan diri rumoh, hana teubiet u luwa. Nyan leubeh gét. Karena buet ria nyan cukup luar biasa parah. Lhée meureutoh ribée droe malaikat geukawal amalan sidroe ulama geupeuék u langét. Dari langét sa tumbôh langét tujoh tumbôh. Meucahaya amalan geuh nyan. Meucahaya. Dari langét sa ulama geupeuék, malaikat peuék, langét keutujoh peuék. Begitu di hadapan hadratullah geutulak lé Allah. Hireuen malaikat, "Pakon tulak ya Allah?" "Ibadah jih kon keu lôn. Kon keu lôn jih, kon lillahi ta'ala watée peubuet." Nyan ban. Langét tumbôh. Langét. Tetapi muara peurumpok Allah Taala, ha, meucahaya, meureutoh ribée malaikat nyang seutôt. Nyang peuék amalan nyan. Tapi di watée peurumpok ngon Allah Taala geutulak. Karena buet ria. Ulôn meureutak geutanyoe. Keu ria nyan soe teupeue keudeh. Watée tameuseudeukah ria soe teupeue. Nyang teupeue geudroe deungon Allah Taala sagai. Bék watée meukeuteng ria lam até teuh, geutarék até. Binasa ibadah geutanyoe. Nyoe ka tameuseudeukah, ka tameuseudeukah, bék ingat-ingat lé. Nyoe lheueh tameuseudeukah, nyoe lheueh ria, ungkét lheueh tameuseudeukah nyan lom. Meungungkit pemberian, kana? Peugah lom. Untông na kée jok ka meuninggai. Urusan lé na peugah. Tameuseudeukah ka lheueh ka geuleueh lah. Tujuan nyang tak bri saboh umpang ureuëng ka lheueh seuleusai kabeh. Hana urusan lé. Urusan malaikat geutuléh ibadah nyoe seuleusai. Hana peureulée peugah-peugah bak ureuëng. Itoe galak that ibadah ngon iteupeue lé ureuëng laén. Tahajud peugah bak gob, ka khatam Al-Quran nam lhée goe, goe tiga tam. Nyoe ka 3 minggu, alhamdulillah, ka khatam lah. Nyoe watée ka cerita, dia gob nyang dah. Geutanyoe ria pingin dipujoe. Nyoe gohlom pujoe mantong peugah. Nyoe gohlom pujoe. Nyan ibadah dapat membinasakannya. Bila geutanyoe uzlah untuk menghilangkan buet ria nyan, silakan. Bila nyan faedah. Sampai lé? Ya. Dan bermula yang ketiga, as-sukutu anil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, yakni diam daripada menyuruh berbuat kebaikan dan diam daripada menegahkan orang yang berbuat maksiat, maka yang demikian itu maksiat lagi haram. Pakon hana teubiet lagée Imam Malik kana? 25 thon geuuzlah, geutakotkan pakon hana geujak berjamaah. Ya geuh watée geukalon maksiat meunyoe hana geupeugah dosa geuh. Meunan? Maksiat hana geupeugah dosa geuh. Ureuëng-ureuëng nyang hana peubuet nyang jroh hana geupeugah lé gobnyan, gobnyan dosa geuh. Sehingga hana geuteubiet. Untuk menghindari ata nyan. Takot geutanyoe as-sukut anil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, diam daripada menyuruh berbuat kebajikan dan diam daripada menegahkan orang yang berbuat maksiat. Na ureuëng jiduek keudroe watée jak Jumaat, hana tapakat teungku. Gohlom jiteubiet su lam babah geutanyoe, "Baya dah jak beuet hai." Hana jipakat nyoe. Iem droe. Nyan dosa nyoe. Hak muslim nyan geutanyoe hana tapeunuhi. Apabila tajak berjamaah na ngon di na i luwa, i luwa rumoh tanyoe, baya dah meuseujid hai. Hana jijak urusan jih, pakat ka lheueh. Hana jitakheun, nafsi-nafsi lah, jibuet droe lah. Nyan kon muslim model nyan. Muslim menyelamatkan muslim yang lain, geutanyoe tuboh nyang saboh. Na ngon geutanyoe peubuet maksiat peugah, "Hai, bék gadoh mupat." Ka bunoe ka gadoh-gadoh hah keu gob. Putra ka hiet that droe gilée ni. Ka bunoe ka peugah gob salah. Nyang kah beutôi putra. Ka iem di dosa rayeuk nyan. Teugah ata nyan. Bék sambong. Geutanyoe kon tasambong. Teugah. Bila nyan ia tahindari, bék teubiet dari rumoh. Uzlah, asingkan diri. Pakon hana teubiet, ira takot kalon maksiat hana tapeugah nyan urusan. Tapeugah tampa bak igoe teuh. Ya, nah, lé nyan hana tapeugah, hana tapakat ureuëng bak buet pada kebaikan. Kita membantu bak buet-buet nyang gét, saling bantu. Ya, kamoe kan? Engka lé boh. Yang keempat, mengikut akan perangai kejahatan jika ia bercampur dengan orang yang berbuat kejahatan, dan bersunyi daripada bercampur dengan orang yang berbuat kejahatan itu, lepas daripada yang demikian itu. Yang keupeuet, takot tateubiet faedah. Faedah uzlah yang keupeuet, geutakuti geutanyoe meunyoe bercampur dengan manusia, meunyoe meurumpok ngon ureuëng-ureuëng brok akai roh ikot jih. Geutanyoe sidroe ateueh, di jih lhée jih. Jipeugah keu gob ataupun pancuri man lhée jih. Balih cu beurambot mantong. Dua uroe hana pajoh, uroe keu lhée rasa saboh lah. Baroe hana jipajoh peutimang geutanyoe, kana na tajak beuet bacut. Kana seuréng tajak ngon ureuëng brok akai, akai geutanyoe akan jiék lagée akai jih. Akan paham sigoe nyoe, akan tajeubak geutanyoe. Tajak ngon jih hai bacut tagoe. Phon. Hana masalah. Keu lé ngon tanyoe. Nyang tapajoh han lé tanyoe. Uroe keu lhée, meureukah boh mamplam. Dai sik, ipah hawa tanyoe, ka bri sikrek lah. Singoh takée meuah ka mulai. Sikrek tapajoh boh mamplam hareuem, doa geutulak lé Allah Taala, ibadah hana geuteurimong. Meunyoe ka nyai tamong lam badan tanpa tobat lé geutanyoe, meujungkat taseumayang ukeue ka habéh. Hana lé. Beuôk mantong asoe geutanyoe jeuet daripada atra hareuem, doa geutanyoe hana geupeuék u langét, ibadah geutanyoe geutulak lé Allah Taala. Nyang keujeuet, Sa'ad bin Abi Waqqas, sahabat nyang hantom pajoh hareuem, sahabat nyang paleng geuteurimong doa nyang geuh nyan. Pakon droe Sa'ad geuteurimong doa lé Allah. Mulai manyak tumboh ka maté, karab meuninggai geuh, ka tuha geuh hantom pajoh hareuem geuh nyan. Sép geujaga. Jangankan hareuem, syubhat pun hana pajoh geuh nyan. Geutanyoe beugöt jaga. Pakon doa geutanyoe geutulak lé Allah Taala hana teurimong. Tapasoe makanan lam badan, pupuk lam badan, pupuk tan. Peue hareuem, peue syubhat, hana meudawi deh. Leubeh parah lom tamita hareuem, puwoe keudeh u peurumoh deh. Puwoe keu aneuk pajoh, tateupeue nyan hareuem teungku, takalon ipajoh ata nyan. Leubeh parah, parah lom dosa teuh. Lheueh pajoh keudroe, bi keu peurumoh dan aneuk lom. Singoh akan jituntut ata nyang mandum uroe kiamat. Ya Allah, nyan lakoe lôn. Nyan ureueng agam nyan nyang bi makanan hareuem keu lôn watèe jameun. Uroe nyoe lôn tuntut bak Droeneuh Allah, ubena amalan nyan mandum rhot keu lôn. Nyan beudôh aneuk. Nyang payah tapike. Leubeh gèt deuk daripada tapajoh ata hareuem. Bèk sagai-sagai neuheun. Jinoe susah that, jangankan haleue, hareuem mita susah. Meunyoe geutanyoe beriman kepada Allah Taala teungku, tayakini bahwa rezeki Allah Taala jok, han deuk tanyoe. Tapi Tuhan ata nyan, han tapike ata nyan. Kupré beuet malam nyoe, han kuseumayang, demi nyang mita rezeki teungku. Trok keudeh meuninggai. Pakon? Hana yakin bak rezeki bak Allah Taala. Nyan. Ureueng nyang yakin rezeki nyan bahwa Allah Taala jok, hana yo geutôb keudè gak tuntut ileumèe teungku, hana yo. Nampak kan? Tapi meunyoe hana tayangi, hana jeuet. Iman-iman geutanyoe meugesé-gesé, hana jeuet. Nah, keempat. Jadi yang keupeuet bunoe, mengikut akan perangai kejahatan jika bercampur dengan orang yang jahat. Bersunyi daripada manusia lebih afdal bagi ureueng nyan dan berfaedah. Bèk teubiet lah. Kon sombong geutanyoe. Jikheun lé ureueng sombong that, apa nyan hana teubiet lé. Hantom lé gabong-gabong geutanyoe. Ya gabong mupat keupeue. Ubena ureueng tapitnah keupeue gabong geutanyoe. Iga nyan gak ibadah keudroe di rumoh. Baca-baca Quran keudroe. Meusapeue dah. Daripada gak gabong geutanyoe, tiep uroe geupluek dosa inan. Gak singkan diri keudroe. Ka kan? Peuet boh perbuatan nyang geuhindari apabila geuteubiet. Jadi leubeh gèt geuuzlah droe geuh. Ya. Na pertanyaan lom? Bah mupat. Nah, itu nggak banyak sebab. Bèk dia bang kawin, bukan ada. Nah, lanjut lah, eh? Nah, mau coba kan? Adapun ghibah, nah, bunoe kan gak gadoh. Peuet boh peukara nyang dapat geutanyoe teulepas apabila uzlah. Ghibah, nyang keudua ria, nyang keulhèe sukut anil amri, nyang keupeuet taikot peurangai brôk. Maka jih geutanyoe uzlah. Jinoe geupluek saboh. Adapun ghibah itu, yakni mengumpat itu, yaitu maksiat yang sangat dicela oleh syarak dan lagi ditegahkan oleh Allah Taala dan ditegahkan oleh Rasul-Nya dan diserupakan oleh Allah Taala akan orang yang mengumpat itu seperti makan bangkai saudaranya yang mati dengan firman-Nya, "Wala yaghtab ba'dukum ba'dan, ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh." Jangan mengumpat setengah kamu akan setengah kamu. Adakah kasih seorang kamu bahwa makan akan daging saudaranya yang mati, maka benci kamu akan dia. Mupat ataupun ghibah adalah maksiat yang cukup geucela oleh Allah Taala dan geucela oleh Rasul. Geuserupakan kepada ureueng-ureueng mupat lagèe ureueng pajoh bangké saudara sendiri. Saudara muslim meuninggai, tapajoh bangké nyan mangat? Hana, mupat lagèe nyan cit. Kiban mangat tapeugah keu ngon droe dilèe di. Sapat tapajoh bu ngon jih tu. Sapat taduek ngon jih. Begitu jih hana sajan tanyoe, taupat troe keu jih tu. Nyan. Geutanyoe ka lagèe nyan, limong taduek. Ibeudôh sidroe tinggai peuet, taupat keu jih ka ijak sidroe. Nyan na ka teupeue jih, nyan ka tameuli peugah itu. Nyang gèt ngon tanyoe nyan keu nyan sagai. Nyang meulikot ka meuli. Ka tinggai peuet, ibeudôh sidroe teuk, tinggai lhèe teuk. Taupat keu apa nyan lom. Nyan nyang ibeudôh nyan, nyang saban ngon dua ngon apa bunoe cit. Ibeudôh sidroe teuk tinggai dua, nyan man lhèe keu saban. Watèe tapeuteupat man limong saban hinan. Ibeudôh sidroe tinggai sidroe. Sikée nyang paih beunar jih. Geubeudôh gobnyan man limong saban. Mandum brôk tu. Saboh tampah ulèe. Padahai tateupeue firman Allah Taala geupeugah nyan. Ureueng nyang mupat lagèe pajoh bangkai saudaranya sendiri. Tateupeue nyan. Tapi ék tapajoh bangké di uroe nyan. Ka kan? Lagi piôh, peue droeneuh pulông sama raya. Mupat nyan lagèe boh tapang bak babah jipeuleumah. Nyoe gohlom tapeugah nyan gohlom paih deungon. Ka duek lé. Mupat lah dua krek lah. Siram rukok. Baju mumi kamu apa tu? Ngat teunang baju, ngat teunang. Kheun keu gob teunang jiwa gitu. Bèk sampai bak dada diri, hobi menggunjing atau meumupat. Hingga hobi makan. Ya kan? Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iyyakum wal ghibah, fa innal ghibah asyaddu minaz zina." Takuti oleh kamu akan mengupat itu, maka bahwa mengupat itu terlebih sangat jahat daripada berbuat zina. Kan? Hadis Nabi, memang nyoe dhaif hadis nyoe. Tapi hadis nyan, takuti olehmu akan mengupat, akan ghibah, bukan Nabi. Karena ghibah nyan adalah lebih brok daripada perbuatan zina. Tapeugah zina brok that jih teungku, leubeh parah droe teuga na mupat. Tapeugah ka jih teuga na zina, beureh apa kasong apa gampông ka nyoe ka jih. Iga nyan hana sadar geuh, bena aéb gob madungo buka, leubeh brok geuh nyan teungku. Gob meuzina ka peugah tasagoe, leubeh parah geuh nyan daripada ureuëng meuzina nyan. Takalon gob meuzina teungku, tasampaikan bak ureuëng laén, aéb gob nyan. Nyang sunat geuyue tôb lé Allah Taala, tabuka lé geutanyoe. Leubeh brok geutanyoe daripada ureuëng meuzina nyan. Kira ulama geuduek pintoe guha, geuduek pintoe guha. Sirui tamong lunte lam guha nyan kana teumpat buet masjid. Geubileueng ka sidroe buet masjid. Ulama nyan. Sitamong lom ka dua. Jiteubiet lonte daripada guha nyan, jikalon asèe teungoh grah, jicok ngon patu jibi ié, nyan nyang jroh teungku daripada ulama jih. Pakon, gobnyan ureuëng mengetahui tentang hukum, tiep uroe hitong tentang aéb gob. Adoe sibok ngon aéb ureuëng laén gobnyan. Kan geupike keu naseb droe geuh. Ileumèe nyang kana geujok lé Allah Taala, kon nyan lé geusyukuri. Ubena aéb gob geubuka. Allah Taala sangat benci kepada ureuëng nyan. Nyang keujeuet nyoe na bak WA di jih. Bèk lé teruskan nyoe na aéb gob. Kana? Mak-mak sidroe-droe na mencuri mengotel di Indomaret. Ka teruskan kuprak keu grup laén nyoe. Udah buka kejahatan gob ureuëng laén. Tôb ju keudeh. Hapuskan ju bak geutanyoe ureuëng nyan. Teruskan lé. Bila mak geutanyoe kiban, kiban até deh. Ubena peukuprak grup bak lé gob geutanyoe. Padahai ka mak geutanyoe. Cukup peudeh. Geucrok ureuëng mata. Pulom mak gob. Memang gobnyan salah, tapi hana peureulèe buka kejahatan gob deh. Padahai gobnyan sigoe tok ceumeucue nyan, ka meudesak that-that. 18 uroe ka tutoh hana keunong aneuk, hana keunong su aneuk. Hai geulée grak geutarik sikrek. Meuteumé. Diviralkan. Itampar wagoe viralkan lom. Trok bak geutanyoe, peusipreuk lom bak grup laén lom. Bila nyang peuviralkan nyan dosa, geutanyoe juga ikut atra nyan. Dosa nyan. Nyang peureulèe tasiarkan bah-bah agama. Lagèe buet Cik Bi, Bang Bi keunan. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaupun syiar pun na keureuja keudroe, wallah belah ada bunoe. Yang penting mensyiarkan. Nyan kan jroh nyan. Ipeubuet gob sidroe. Na pahala gobnyan. Kan bang kana pahala gobnyan ka duduek mantong. Teutap buet cit nyoe. Kiban? Nyang kan doh. Allah Taala meuteun na soe tantang, soe tantang. Iblih. Nyan adék jih. Meunyoe buet geuh tapasoe keunan ureuëng tantang, kiban ureuëng geuh jadi. Nyoe kalau ureuëng pujoe Bang Bi ke. Ratna nyoe tapi mupat piôh. Kadang paih ratna hana paih laén. Kadang leubeh parah jih. Cuman na seimbang bahu. Nyang peureulèe peugah, nyang peureulèe tasyiarkan buet nyang gèt. Hana peurusahaan ka peuék keunan. Nah, bak nyang gèt-gèt lah, beusenda gurôh hana masalah, asai bèk berlebihan. Hana nyang jeuet bermasalah jinoe neuhindari lom, nyoe lakèe meu'ah bri that. Teungoh gob bermasalah, kadang teungoh teuhah bah, bèk neuputôh. Bèk neuputôh lagèe nyan. Ureueng han teuntèe teurimong mandum galak lagèe nyan. Teuhah bah, aduh makanan sikrek badai nyoe. Rab putôh. Lagi rot ié babah tapeugöt inan. Bèk meunan. Nyan hana gèt. Karena ureueng gohlom teuntèe sama pikiran. Bila jih sakét até, geutanyoe dosa lagèe nyan. Jih beungéh karena perlakuan geutanyoe. Dosa. Wajéb lakée meu'ah bak ureuëng nyan. Siapa pun yang putôh ureuëng mudarat hi lagée nyan, hei lé. Meunyoe taputôh teungoh baca Al-Quran, alhamdulillah syedara geutanyoe. Teungoh geubaca kalam Allah Taala, seumoga geutanyoe taikuti lagée nyan. Nyan beureh. Hanjeuet. Bak geutanyoe lucu, bak ureuëng sakét até. Teuga that droe teungoh kuhah lagée. Neupreh kuputôh droe teungoh nyoe. Kan ka deundam nyoe. Ya kan? Jilum pajan teulheueh geutanyoe akai na beudôh. Nah, nyoe kon hanjeuet beucengkrama. Beusenda gurau lah. Rasulullah juga na beusenda gurau, tetapi na batas-batas tertentu. Ya. Teungoh-teungoh, teungoh kana ureuëng-ureuëng nyang teungoh lumpo-lumpo kana. Ha, ka trap lé geutanyoe. Tapeuék ureuëng nyan, kureueng paih. Hana jaga. Kana bak, kali tabeuet adab-adab suhbah. Adab-adab bersahabat. Kali dikeue kana. Hak muslim kepada muslim lain. Salah saboh jih adalah menjaga marwah muslim yang lain. Harga diri geutanyoe tajaga dan harga diri ureuëng muslim yang lain. Meunyoe nyan marwah gob treun. Rhot marwah gob lagée nyan. Makna muruah inoe adalah harga diri, itu marwah diri gob. Meunyoe geutanyoe peulaku lagée nyan kiban hi deuh. Bata abu kurang keuak keunan. Ibalah seorang geureuda teungoh pajoh bu. Mangat asoe teuh. Nyoe peugét. Tan na sakét até awai geutanyoe bu lagée nyan. Teuga that rot, leubeh teuga kah. Teungoh tuek ka beutôi. Nyoe keu teungoh pajoh bu ka beutôi kah. Nyoe teungoh reuek ka teungoh beutôi kah. Nyan, keujih hati-hati nyoe. Ka saling balah laju. Seribu bina pakaian deuh dong bunyi. Gampang kan? Ya, jadi geupeugah Nabi, "Iyyakum wal ghibah, fa innal ghibah asyaddu minaz zina." Takuti oleh kamu akan mengupat itu, bahwa mengupat terlebih sangat jahat daripada berbuat zina. Karena orang yang berzina itu, terkadang ia tobat daripada perbuatan zina, maka diterima tobatnya itu oleh Allah Ta'ala. Adapun orang yang mengupat itu, tiada diampuni akan dia oleh Allah Ta'ala, melainkan setelah minta halal daripada orang yang diumpat itu. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna sahibal ghibah la yughfaru lahu hatta yaghfiru lahu sahibuha." Bahwasanya orang yang mengupat itu tiada diampuni oleh Allah Ta'ala baginya hingga mengampuni baginya oleh orang yang diupat itu. Nyan kan? Pakon brok daripada zina geupeugah Nabi. Karena ureuëng nyang berzina, apabila jih bertobat kepada Allah, karena dosa-dosa dengan dosa ngon Allah nyoe. Buet zina. Buet mupat dosa ngon Allah dan dosa dengan manusia. Nyang keujeuet buet zina, bila ureuëng mupat, Allah Ta'ala geuteurimong tobat, selesai. Zina terhapus mandum. Allah Ta'ala geuteurimong tobat ureuëng nyan. Tapi meunyoe buet mupat, Allah Ta'ala hana geuteurimong lom tobat ureuëng nyan sebelum dihalalkan oleh ureuëng-ureuëng nyang taupat lé geutanyoe. Man padub droe taupat kamoe, ploh ribée droe ka taupat lé geutanyoe. Lewat Abaraman, taupat Baraman, lewat Balatéh, taupat Balatéh. Padub goe talakée meu'ah tajak bak ureuëng nyan. Uroe raya pih, lahé batén tapeugah tam siat. Nyoe ka abéh, putra ya abéh. Lahé batén Balatéh, putra lahé batén. Nyoe ka abéh dosa peue? Dosa peue cuba peugah. Balatéh. Nyoe tiep uroe-uroe ku mulai puasa nyang ka lheueh sampai uroe raya uroe nyoe. Sang na peuupat droe meunam ribée keu ka. Hana utoe lé isi upat nyan. Lôn lakée meu'ah bak lahé batén. Hah, mangat that-that keu Balatéh. Nah, bah. Meunyoe gohlom geupeumeu'ah Teungku, gohlom geupeuamphon tobat lé Allah Taala. Gohlom tu. Nyan dosa geuh nyan laén lom. Hana urusan geutanyoe. Urusan tanyoe ngon gobnyan. Gobnyan keu soe geuupat, keu droeneuh. Peue meu'ah jidua ni nan. Meunyoe hana meu'ah neupat, kuupat keu droeneuh, atra neuupat keu kée juga hana meu'ah. Duek ju lam neuraka dua ni nan. Ragu lam jahanam lah mandua tu. Wajéb bayeue. Teuma geutanyoe watèe lakèe meu'ah lé ureueng, lakèe meu'ah lé ureueng. Maafkanlah. Sunat meu'ah dosa, bèk deuh. Fadilah paleng rayeuk dalam syeuruga adalah ureueng-ureueng nyang meu'ah dosa ureueng laén. Peue le fadilah? Ka glah, ka glah. Ha, tapi uroe kiamat watèe seutôt tanyoe. Nyan untuk ureueng bèk tanggong dosa lé ureueng laén. Watèe uroe kiamat singoh watèe meurumpok gobnyan, Sa'ad, lôn dosa ngon droe. Ka lheueh lôn, ka lôn meu'ah lôn nyan. Selesai. Itu hana geutuntut lé Allah Taala, karena ka ipeu'ah lé po nyan. Nyang keujeuet beucepat tapeu'ah. Lagèe aneuk cepat peu'ah aneuk bèk sampai durhaka kana, ureueng syik kana. Aneuk peubuet dosa, bèk sampai tageudam até jih, bèk sampai sakét até daripada jih, langsung tamaafkan. Meunan cit pada ureueng-ureueng laén lagèe nyan cit. Na ngon jizalimi geutanyoe, maafkan langsung, tanpa lakèe meu'ah peu'ah jih. Singoh watèe talakèe meu'ah bak ureueng, akan bagaih peu'ah. Meunyoe geutanyoe tatheun lam meu'ah ureueng, ureueng juga ada meu'ah tanyoe. Ikutlah lagèe Sa'ad bin Abi Waqqas. Ya. Keu beureh, banjul keu beureh lé. Nah. Nah. Ka. Tajak bak nyan. Ah, nyan leubeh gèt lom. Bèk jeuet keu fitnah tu. Dan geutanyoe di po mupat hana was-was tanyoe. Kalau deungoe langsung, lôn keu alhamdulillah. Terima kasih. Bawai lom teungoh mupat. Sabab nyan paleng le keu jih, ada mupat nyan. Dengki keu ureueng kok jai. Kiban beutôi kan? Nyang keu nyan nyang keu istisna bab nikah likot keunan. Na nyan kan? Mungkin kadang keu musakeh hana geujak bak watèe nyan. Kecuali nyang jeuet tabuka aib apabila memperistrikan ureueng laén. Tapeugah bak ayah sinong nyan, "Hai, ayah sagam nyan, nyan lonte nyan." Kan buka aib untuk menghindari bapaknya hana masalah. Nyan kan ubah likot kan? Ah, nyan cuba, meunyoe jeuet. Meunyoe nyan agam ka jeuet piôh deh. Pakon meunan? Simalam nam boh manok ukée gadôh ngon nyan. Nah, ma. Beuklam ada ceumeucue jih. Uroe nyoe kaya kalon aneuk droe. Ka jeuet piôh. Nyan kan buka aib jih. Buka aib tapi jeuet atra nyan untuk menghindari ureueng laén. Ya, hana masalah ya. Tapi na bari-bari boh teumpat jeuet tabuka aib jih, hana mampu. Ha, teumpat kan? Ha. Nyan apa pun aman. Jeuet lakukan nyan apa aman. Jadi, biar sampai meuramah ngon lah sini. Bodoh ya, bodoh ya. Jadi, aib hana roh lé geutanyoe, ngon hana meuramah. Meunan tujuan keu mutakin. Ya, ba, bèk duek tega that mutakin hana peugah bak roh ni. Betul. Mungkin kadang inoe hana peugah enteuk ke biasa ke. Pakon meunoe hana peugah dia. Hana mangat sagai ikeu surah nyan kadang mungkin. Meunyoe ka meulikot bacut. Sabab jih meunoe, nyang nan dosa hana subsidi. Biar jana na dosa subsidi hana. Ka minyeuk makan nyan. Nyang keu nyan tujuan. Nyang keu nyan nyang subsidi, nyang keu nyan. Nyan bèk that negara keunan. Pakon, hanjeuet keubuet. Padahai geutanyoe ka talét ada. Ka kan? Dan kata Imam Ghazali rahimahullahu taala, "Wa auhallahu ila Musa alaihissalam, man mata taiban minal ghibah, fahuwa akhiru may yadkhulul jannah, Wa man mata musirran 'alaiha fahuwa awwalu ma yadkhulun nar. Dan bertitah oleh Allah Ta'ala kepada Musa alaihissalam, barang siapa mati padahal ia taubat daripada mengupat itu, maka yaitu akhir seseorang masuk ke dalam surga. Dan barang siapa mati dalam keadaan ia mengekali akan mengupat, maka yaitu permulaan seseorang masuk kepada neraka. Geupeugah lé Imam Ghazali, tutoe perkataan, titah Allah Ta'ala kepada Nabi Musa alaihissalam, "Wahai Musa, sibeurangkasoe nyang maté jih jimupat, tapi ka itaubat daripada dosa upat nyan. Kemudian jih meuninggai. Singoh ubena makhluk nyang tamong syeuruga, jih paleng teulat, walaupun ka lheueh tobat. Karena tobat upat. Nyan ban benci Allah Ta'ala kepada ureuëng mupat. Ka lheueh itobat sekalipun, tetap tamong syeuruga paleng akhé di antara ureuëng-ureuëng tamong syeuruga. Ubena gerombolan tamong syeuruga ka tamong mandum. Teumasok ureuëng nyan, geuh teulat tamong. Karena geuh baleueh tobat daripada dosa upat. Nyang keudua nyang paleng parah, apabila maté geutanyoe dalam keuadaan mupat dan gohlom tatobat, nyang phon tamong nuraka nyang keu ureuëng nyan. Sigoe ngon Fir'aun teungku tamong. Fir'aun, Cék Run, Cék Karun, dan Cék Ubay bin Khalaf. Ureuëng peuejek-peuejek Nabi, sigoe ngon nyan tamong. Geutanyoe teuga tamupat. Maté geutanyoe gohlom tamupat daripada dosa nyan. Gohlom tatobat daripada dosa upat. Cukup jai ka taupat keu ureuëng, gohlom pernah tobat geutanyoe. Gohlom pernah tatobat kepada Allah Taala. Gohlom pernah gentleman tajak bak ureuëng talakée meu'ah, gohlom. Sehingga geutanyoe maté. Phon tamong nuraka nyang keu ureuëng nyan. Bék takheun kata-kata geutanyoe tu. Ureuëng nyan takheun, maksud ureuëng mupat nyoe. Takot kata-kata takheun geutanyoe, roh keunan teugli tu. Nya, tampak kan? Nyang keujeuet ka jeuet piôh dah. Seulemak apapun nikmat mupat nyan, karena keu cukup mangat peugah gob kan? Cukup memang mangat, ngon mi mangat nyan. Aléh mi. Kadang-kadang beudôh duek ada peugah gob dia. Meunan-meunan jaroe lagée pidato meunan itu ada peugah gob. Lagée bangga ngon dosa dia. Padahai dosa rayeuk nyang paleng parah nyan keuh. Jiteubiet lam upat nyan fitnah jiteubiet inan. Kadang sikrek-krek ata kon tapeugah. Meunyoe tanyoe ka jeuet lah aéb jih tabuka lé geutanyoe. Siap tapeubuet bacut ata kon, tatamah bacut. Ngat meutamah benci kepada jih lé ureuëng laén. Tamah bacut keumangat. Ka? Nyan geupeugah lé Allah Taala bak Nabi Musa. Dan lagi kata Imam Ghazali rahimallahu taala, "I'lam annal wajiba 'alal mughtabi ay yandama wa yatuba wa yata'assafa 'ala ma fa'alah, liyakhruja min haqqillahi ta'ala, summa yastahillu minal mughtabi liyuhillahu fayakhruju min madhalimatih." Ketahui olehmu bahwasanya wajib atas orang yang mengupat itu bahwa ia menyesal dan tobat dan dukacita atas yang diperbuatnya itu, supaya keluar ia daripada dosa yang pada hak Allah Ta'ala. Kemudian maka meminta halal, yakni meminta maaf daripada orang yang diumpat itu, supaya menghalalkan ia akan dosa mengupatnya itu, maka keluarlah ia daripada yang dizalimnya itu. Geupeugah lé Imam Ghazali bahwa beutateupeue wajéb bagi ureuëng-ureuëng nyang mupat meunyeusal luar biasa dan susah tu. Ya Allah, lôn susah lôn, ya Allah, duka cita that, meunyeusal that, ya Allah. Lôn ka upat, lôn ka kupat ngon, ya Allah. Meunyeusal luar biasa geutanyoe. Pakon meunyeusal? Ngat geuteurimong tobat lé Allah. Kemudian baru tajak lakée meu'ah bak ureuëng nyang taupat nyan. Bila ka ipeumaáh, selesai masalah. Nyoe lôn ka kutobat keupada Allah. Wahai ngon lôn, upat tieb uroe keudroe, na saja kupeugah keudroe. Ka memang benci lôn hana keu uroe. Tapi uroe nyoe penyesalan luar biasa. Lôn duka cita that, lôn seudeh that-that. Lôn klik dikeue Allah Taala. Gohlom makna ata nyan meunyoe gohlom kah ka peumaáh. Oh, ka lôn meu'ah, ka baroe nyan ka lôn meu'ah. Ilôn hana masalah nyoe ata nyan. Sabab ka bunoe, sabab droe ka kuturi. Nyoe gohlom ka beurah keu gohlom paih deungoe kira. Ka turi that droe, ka peumaáh lah. Bèk that ka tanggong dosa nyan. Aman that droe, aman. Selesai. Kiban? Terakhir. Terakhir di antara ureuëng tamong syeuruga. Kon tapreh ureuëng nuraka lôn keunan kon. Syuk tamong syeuruga, lhée baréh peuseumalayoe. Ka habéh tamong syeuruga, ureuëng nuraka ka lôb keudeh, gobnyan terakhir. Tamong tapi terakhir. Leubeh gét terakhir daripada tan tamong. Bék neumupat cit. Takot tan tobat tu. Nyoe nyang terakhir nyang tobat daripada dosa mupat. Kon nyang mupat hana tobat. Ha, cukup hék. Hana tobat. Nyang cukup hék mupat keu ureuëng maté. Nyan ka kalon kubu droe nyan. Nyan ka pike jih. Ngon rimueng pluek parah jih. Jih ka meuninggai. Pat talakée meuáh lom. Watée jak bak kubu geutanyoe beuseudeh, raut muka geutanyoe beuseudeh. "Assalamualaika ya ahlal kubur." Baca Fatihah sigoe trok, Kulhu sigoe trok, An-Nas sigoe trok, Al-Falaq sigoe trok. Kirém pahala keupada ureuëng lam kubu. Kon takheun keu ureuëng lam kubu. Bék tabangeue keunan. Trok pahala, trok. Sidroe ulama geutamong dalam peukuburan kaum muslimin. "Assalamualaika ya ahlal kubur, assalamualaikum ahlal kubur." Kheun Fatihah sikrek, "Ya Allah, Fatihah nyoe pahala keupada ureuëng-ureuëng dalam kubu nyoe." Lheueh geukheun nyan teungeut that, hai teungeut that, beulak teungeut lam kuburan nyan. Geumeulumpoe geukalon cahya dari langét treun mandum. Putôh cahya nyan jiduek rata kubu. Su keumudian na geudeungoe su, "Wahai Syekh, nyan nur nyan adalah pahala Fatihah nyang engkau kirim bunoe." Peureuk teukeujot. Nyan bukti troh peue na kirém. Tamupat keunan lam kubu keunan. Geuncok ureuëng lam kubu. Kirém pahala-pahala. Nyoe keuh kira-kira hai tateumé mupat bék tamong lam kubu nyan. Jeuet keu phak luyak ureuëng lam kubu. Peulom kubu kadang-kadang na sahabat tanyoe inan. Cukup bermasalah lom. Kirimlah Fatihah. Minimal jih, kirimlah Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, Kulhu nyang lôn baca tanyoe, fadilah pahala jih keupada ureuëng nyang na dalam kubu hinoe mandum. Leupie deungoe. Geuba tabak lé malaikat, tabak-tabak daripada nur. Asoe jih nur, geujok keupada ureuëng nyang na dalam kubu nyan. Wahai ureuëng-ureuëng peunghuni kubu, nyoe adalah nur, na hadiah pahala nyang jikirém lé ureuëng di ateueh keupada ureuëng mandum. Seunang ureuëng lam kubu. Bék takirém ngeue keunan lam kubu nyoe. Leubeh-leubeh ureuëng chik keunoe na lam kubu nyan. Takirém nyang jroh-jroh. Ya Allah, pahala seudeukah 5000 nyoe, ya Allah, nikirém keupada ureuëng chik lôn. Troh. Keu gobnyan troh, keu geutanyoe na pahala nyan. Bék dah hana nyoe. Tampak kan? Ya, nyang keujeuet bék le that ureuëng mupat ureuëng ka maté keunan. Bahkan kadang tajak bak manyét nyan, kon tabaca Yasin sampai ngon nyan. Nyoe kujak beh na mangat. Beuklam bali cuma nok na saga meuninggai nyan. Ka mulai. Beutôi keu na kalon, keu na ureuëng pajoh nok nyan. Lheueh tapeugah aéb gob, akui dosa droe lom. Tobat tan. Nyan, bék sampai meunan deh. Bék sampai geuncok manyét wab geutanyoe. Ya kan? Lagée lewat ureuëng tan seumayang lam kubu keunan. Geujak mantong, geucok manyét lam kubu wab geutanyoe, seb teuga geusampôh lé malaikat lam kubu. Pakon? Karena lewat ureuëng tan seumayang. Hanjeuet meunan-meunan geutanyoe. Tajak u peukuburan nyan. Beujroh até geutanyoe, beuleumbut até geutanyoe. Beuseudeh deungon, beujeuet peulajaran ngon kubu nyan geutanyoe. Ulôn ta-entar jeunazah bak kubu. Takalon lam watée geuculok lam liang lahat. Ka jih jih, pajan giliran droe ku, ya Allah. Dan peue kuba watée trok lôn keunan teuka. Uta taba. Meunyoe tieb uroe adoh dengki pada ureuëng laén, tieb uroe gadoh mupat pada ureuëng laén, kiban talop tahadapi Allah Taala teuka. Ngon dosa nyan, gohlom dosa laén. Tinggai seumayang, tinggai puasa. Meunyan gohlom dihadapi. Beujeuet peulajaran. Kan bak, kan? Ya. Dan kata Hasan Basri, nyan bunoe geupeugah lé Imam Ghazali, geutanyoe nyang pertama tobat kepada Allah, nyang kedua minta halal kepada ureuëng taupat. Adapun kata Hasan Basri, "Yakfihil istighfaru dunal istihlali." Memadai akan dia tobat dan mengucap istighfar, tiada berkehendak kepada meminta halalkan kepada orang yang diupat itu. Geupeugah lé Hasan Basri, nyoe bukon sembarang ulama kan nyan. Peugah lé gobnyan, meumada geutanyoe tobat kepada Allah, tanpa talakée meu'ah kepada nyang sahih, nyang lagée geupeugah lé Imam Ghazali di ateueh. Keudeh, tobat kepada Allah dan lakée amphon dan lakée meu'ah kepada ureuëng nyang taupah. Bila geuhnyan ka meuninggai geuh, kiban cara? Laku lagée geucok lé Hasan Basri. Dan takirimlah pahala-pahala kepada ureuëng taupah lé geutanyoe. Kirimlah doa-doa Fatihah geuhnyan. Kirimlah istighfar kepada geuhnyan. Kirim kulhu kepada geuhnyan. Niet pahala kepada ureuëng nyan. Bila geuhnyan ka meuninggai, hana sempat lakée meu'ah. Lakée amphon bak Allah Taala. Ya Allah, neupeuamphon dosa ureuëng nyang pernah kuupat ilôn, ya Allah. Seumoga watée meurumpok di hadratullah teungoh, dosa geutanyoe taupat keupada ureuëng ngon kiriman pahala nyang teukirém keupada ureuëng nyan beusiri teungku. Teukalon lé Allah Taala, beugeupeumaáh tanyoe. Nah, kamoe. Dan kata Imam Ghazali rahimahullahu taala, mengambil dalil daripada hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu an dengan katanya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kaffaratu man ightabtahu an tastaghfirulah." Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kafarah sembahyang, bermula kafarah seseorang yang engkau upat akan dia itu, bahwa engkau pintakan ampun baginya kepada Allah. Lheueh talakée tobat kepada Allah. Geutanyoe tobat kepada Allah. Geutanyoe lakée meu'ah kepada ureuëng nyan. Kemudian lakée amphon dosa lé ureuëng nyan. Nyan kafarah jih. Peunebus dosa geutanyoe kepada ureuëng nyan tu. Jih ka peumeu'ah geutanyoe. Peue ka siunan, gohlom. Peugah Nabi, kafarah seseorang yang pernah engkau upat, minta ampunlah baginya kepada Allah. Ya Allah, tobat lôn beuneuteurimong, ya Allah. Dan lôn ka lheueh lakée meu'ah keupada ureuëng nyang ka lheueh lôn upat, ya Allah. Dan nyan ka seuleusai. Uroe nyoe lôn lakée amphon keupada Droen, ya Allah. Ubena dosa ureuëng nyang ka lheueh lôn upat, neupeuamphon ureuëng nyan, ya Allah. Peuamphon dosa ureuëng nyan. Nyan geutanyoe balah. Tabalah keupada ureuëng-ureuëng ka lheueh taupat. Gampang kan? Nyan cukup jroh ureuëng. Lheueh taupat, ka lheueh talakée meu'ah, talakée jih beuamphon dosa tu. Beuseumpurna buet tu. Ya, peunebus ada. Makna kafarah kan peunebus. Ya, ka kan? Dan bermula dosa mengupat itu, memadalah ia tobat akan Allah Ta'ala dan meminta akan ampun kepada Allah Ta'ala bagi orang yang diumpatnya itu. Tetapi perkataan ini dhaif. Nyan. Maka yang muktamad adalah tak dapat tiada taubatnya itu melainkan bahwa meminta halal daripada orang yang diumpat itu. Tetapi jikalau tiada dapat meminta halal daripadanya, sebab orang yang diumpat itu telah mati ataupun telah ada ia gaib yang tiada dapat mendapatkan akan dia, atau membawa kepada fitnah yang lebih daripada mengupat itu, maka madalah ia tobat akan Allah Ta'ala, serta membanyakkan mengucap istighfar bagi orang yang diupat itu. Teuntang masalah peurkataan di ateueh bunoe, yaitu peurkataan Hasan Basri, apabila geutanyoe taupat ureuëng laén, kemudian geutanyoe tobat kepada Allah Ta'ala dan istighfar kepada ureuëng nyang taupat lé geutanyoe, nyan adalah peurkataan dhaif keupada Imam Ghazali. Nyang sahih, geutanyoe tobat kepada Allah dan lakée meu'ah kepada ureuëng nyang taupat. Bila ureuëng nyang taupat nyan hana lé, ka maté meuseue, ataupun gobnyan hana lé gampông nyoe, hana pat lé gobnyan. Lumbôi telepon bitan lé bak nyoe. Ataupun bila tajak bak gobnyan talakée meu'ah ngon parang bak ulée teukeupeudu. Nyan keuh meubri mudarat pada peukara laén. Nyan meumada geutanyoe tobat kepada Allah dan talakée amphon dosa-dosa ureuëng nyan. Bila nyan masalah, hék ka taupat gobnyan, gobnyan ka meuninggai. Seumeuntara geutanyoe barô tatobat, "Ya Allah, lôn ka kutobat." Tapi ureuëng nyang seuréng kupat ka meuninggai, ya Allah. Dan ureuëng nyan, ataupun ureuëng nyan hana lé inoe lé Allah, hana lé inoe. Ka minah u Malaysia, kadang ka jiwoe gampông. Telepon hana, hana lé telepon. Ataupun teukeudi tajak kan takot jitak tu. Karena luar biasa tapeugah keu jih tiep uroe. Takot jipeuhabéh tu. Karena jih ka jipreh-preh, han jideuh soe-soe nyang fitnah jih. Ka jipreh. Parang bak pintoe pintoe. Tajak keunan, habéh tu. Meunyoe nyan lhée peukara teujadi jih, jeuet geutanyoe tobat keupada Allah dan istighfar keupada ureuëng nyang taupat lé geutanyoe. Nyoe nyan masalah. Ya, baru jih jatuh pendapatnya. Gampang kan? Ya, jadi watèe geutafsir tentang ata Hasan Basri meunan peugah, nyang dhaif. Nyang sahih, ya lé peugah lé Imam Ghazali. Tabuet lagèe nyoe lé nyoe, nyang pasti-pasti brat keu nyoe meunan. Majih kon, nyoe si. Tapi watèe takalon kiban hi, meunyoe nyan tafsir, meunyoe nyan surah. Kiban penyebab jih. Ya, gambar kan? Brat that tu sahabat nyan. Sampai guraikan lagèe nyoe. Jadi kaji tatôp bab. Makna tôp bab upat. Ban taduek tapajoh mi ataupun jeuet kupi bareng, siap itu biet suléng hai. Na kai bu na piôh dah. Popo ngon glah nyoe. Singoh ka geutanyoe teuma. Ipopo lé jih, sama-sama tapeuingat. Ya, ka kan? Nyan teugah-teugah bak buet maksiet nyan, ka cukôp, ka beureh kan? Maksiet. Bèk takheun watèe teugah, bèk takheun. Ka peugah nyan santai droe, kan teupeugah gob. Hai beureukan beutôi, nyoe kan ka lheueh meurumpok surah. Kan ka teu'oh desya nyan. Leubeh parah pada zina, hai adoe hai. Singoh meunyoe lôn ka mupat, ka tampa ju bak abah aku. Hana masalah. Bah tampa geudam geutanyoe, nyoe keu urusan lom. Baru tapeuingat. Ha. Nah, karena parah that-that. Hai dah pikir yang tuan berat that. Na pertanyaan? Nyoe tapeuhabéh sampai yang ketiga dah beuh. Jeuet. Ha, leubeh gét. Teuma niet tanyoe ka geutuho lé Allah kan. Itu takasat geutanyoe. Nyoe takirém doa takasat keu soe kan. Taseubut nan jeuet, keudeh hana taseubut nan bak abah teuh. Taniet, ka beureh. Tapi meunyoe geutanyoe ureuëng-ureuëng Samadiyah keunan watée geuseubut nan keunan, nyan bék jeuet keu fitnah keupada ureuëng-ureuëng khauri. Sa khauri rekomen keu si hana seubut nan ayah droe, ku hana rencana kirém pahala keu nyan. Kau hana mangat. Tapi takirém sidroe taduek di rumoh, "Ya Allah, baca lam até teuh. Nyoe pahala Quran nyoe keu sahabat lôn, ya Allah, nyang ka meuninggai." Nyan jeuet. Ka geutuho lé Allah Taala. Hana peue. Niet. Tajok meuseudeukah nyoe, ya Allah, lam até teuh. Nyoe 5.000 lôn meuseudeukah, ya Allah, pahala keupada adoe lôn nyang ka na lam kubu. Tuh. Ya. Desya. Geutanyoe apabila na ureuëng nyang kheun keu ureuëng laén, hana tuha beudroe. Di abang Jo kheun keu abang Bi. Di sampéng Bang Man. Beudôh Abang Man nyang beudôh Abang Bi. Pai nyoe Abang Man, lôn bak Abang Jo lah. Geupeugah keu droeneuh Abang Jo muapui. Desya. Nyan peuklok gob nan. Nyang keu nyan peugah namimah nyang keu nyan. Peupaké gob nyan. Kai peugah ka keuh. Di ureuëng nyan desya peugah lé. Hana tuha beudroe lé. Dan meudeh gak ureuëng nyan dua, walaupun gubat. Watée meurumpok geuba, göt. Gara-gara tapeugah lé geutanyoe, meunan jih rupa jih. Bibi taeun gulong jih. Ya, bah. Kiban? Saban sit, lôn seubut leubeh parah lom. Na ureuëng peugah keudroe meunoe-meunoe, ka merasa tertekan gob. Kiban peugah, ku gurahi droe keuh. Lheueh gurahi brok akai lom droe keuh. Engkam pikiran tanyoe. Meunyoe pikiran tanyoe, soe peugah? Peue jih na? Berarti kah peugah. Meunyoe watée tatanyong hai peugah, berarti geutanyoe nyang peugah nyan. Meunyoe kheun Abu Mudi, soe peugah nyan? Na ureuëng peugah, nyang keu soe? Na ureuëng peugah, nyang keu kah berarti peugah. Keu Abu Mudi, kheun Abu Manan, Abu Manan Belanjruen. Meunyoe ka tapeugah, tapeugah, na ureuëng peugah, hana tapeugah. Nyan keu rencana paké gob. Na ureuëng peubrok droe. Nyang soe peugah, peubrok nyang soe? Hana mangat kupeugah. Meunyoe hana mangat kapeugah ureuëng nyan, kapeugah lagée nyoe. Penasaran lôn. Berarti meunyoe hana kapeugah, nyang keudroe nyang peugah nyan. Pat peugah, ka desya laju dia. Meudeh ka desya teuh. Nyan peujeuet até gob lagée nyan. Bék beutôi nyan. Bék beutôi laju. Buet cukup gét iem droe deuh, sukut-sukut mantong, bék sikit-sikit. Iem droe, bak bu nyang hana gét iem droe mantong. Geutanyoe kadang-kadang bangga watée peugah bak ureuëng kana. Ka tapeutrok bak jih, ujak bak jih kheun keudroe keunoe. Itu seunang teuh até teuh. Meuteuh na jasa ngon jih. Kana ka tapeutrok haba kheun keu jih. Jasa ijok péng nyoe pat péng droe gohlom. Ka tem peugah nyoe pat droe, akan kupreh kupoh jih. Meurusan keunoe nyan. Meudeuh, hai meudeuh. Nyoe beuna lah, meudua-dua beda. Baju-baju mi lah. Nyoe ina kau nangkoh baju lah. Neuraka nyang koh jih nyan. Meunyoe jeuet tateugah bak ureuëng peugah nyan, hai. Bukan peugah deh. Nyan kon ngon droe keu nyan. Dan ilôn juga ngon jih. Atra nyan hana nyan. Nah, nyan keudak na hana tuah peugah. Tok nyan, tok sabe ngon nyan. Sapat baju mi awak droe keudua keu nyan. Peue keumanö lé awak droe keu? Nyan leubeh deh. Kan dak peutrok bak jih. Deungon? Hambong ngon mi nyan ju. Jeuet lagée nyan. Apa dah mangat ngon mupat? Ka hék kupeugah, ka piôh di mupat. Hék kupeugah lé ngon jeuet. Sabat negara aku. Aku bisa ju. Ya, nyan kayaknya ujungnya kan lain boleh peugah keu uzlah beuna kan? Nah, ini bab bacut tu apa? Adapun ria, kemudian kedua ke ria. Nyoe hana panyang beu sagai. Adapun ria, maka yaitu maksiat yang dalam hati yang dapat membinasakan ibadah. Seperti firman Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun, allazina hum yuraun." Maka disediakan akan sungai di dalam neraka Jahanam bagi orang yang sembahyang, yang lupa mereka itu daripada sembahyang mereka itu, hingga meninggalkan oleh mereka akan dia, dan mereka yang ria di dalam ibadahnya. Ria. Nyang peugah dikeue bunoe, han tateubiet u luwa tabuet ibadah, takot jeuet keu ria geutanyoe. Karena buet ria nyan geupeugah lé Allah Taala, "Fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun, allazina hum yuraun." Sediakan lé Allah Taala krueng dalam neraka Jahanam bagi ureuëng-ureuëng nyang watée geuseumayang tuwoe keupada Allah Taala. Ka sidroe. Nyang keudua, allazina hum yuraun, dan keupada ureuëng-ureuëng nyang ria. Geusediakan saboh neuraka khusus keupada ureuëng nyan. Watée taseumayang kon keu Allah teuingat geutanyoe. Keu peue laén teuingat teuh. Keu silop baru, keu moto baru, keu peurumoh. Nyan teuingat teuh, kon keu Allah teuh, kon lillahi ta'ala. Shalli fardadz zuhri arba'a rakaatin ada lillahi ta'ala. Bak lisan teungku. Até keu cagruk teuingat teuh. Nyan nyang geusediakan neuraka Jahanam. Nyang keudua, allazina hum yuraun, keupada ureuëng-ureuëng ria, jangankan keupada seumayang dan ibadah-ibadah laén. Juga geusediakan neuraka Jahanam khusus keupada ureuëng nyan. Nyang peurtama, ureuëng nyang seumayang tuwoe keupada seumayang nyan, keuna sampai tuwoe geuh rakaat tameudup lé, nyan ban teuga geumeuhayal lam seumayang. Trok rakaat keulhée, padub rakaat ka nyoe. Paih geuda imum. Sang dua, angka dua. Ibrahim likot. Oh, ka limong rakaat leuho ka droeneuh. Nyan ban lalée geutanyoe seumayang teungku. Nyan nyang benci that Allah Taala. Allah Taala keupada ureuëng seumayang, begitu tadong seumayang, Allah Taala geutilik keupada ureuëng seumayang nyan. Begitu geutanyoe balek niet, Allah Taala juga balek. Allah Taala hana lé tilik geutanyoe. Padahai ureuëng seumayang seolah-olah geutanyoe beututong ngon Allah Taala, seolah-olah geutanyoe meuhadap keupada Allah Taala watée taseumayang. Seolah-olah Allah Taala deuh takalon. Bila pih han deuh takalon, Allah pasti deuh kalon geutanyoe. Nyan lam seumayang. Tapi tuwoe deuh seumayang nyan. Tuwoe deuh keu Allah geutanyoe. Khusus nan neuraka Jahanam keupada ureuëng-ureuëng nyan. Sampai lé? Nyan peunyakét ria. Ka. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ta'awwazu billahi min jubbil khazani." Qalu, "Wa ma huwa ya Rasulullah?" Qala, "Wadi fi jahannam, yata'awwadu minhu jahannam, kulla yaumi mi'ata marratin." Qila, "Ya Rasulullah, wa ma yadkhuluhu?" Qala, "Al-qurra'u Al-qurra'ul mura'una bi a'malihim. Hadis riwayat Turmuzi. Pinta peliharakan oleh kamu dengan Allah Ta'ala daripada jabul khazan. Maka sembah para sahabat, "Dan apa ia, ya Rasulullah?" Maka sabdanya, yaitu satu lembah di dalam neraka Jahannam yang berlindung daripadanya oleh Jahannam akan setiap hari akan 100 kali. Lalu ada yang bertanya, "Ya Rasulullah, siapa yang akan masuk ke dalamnya itu?" Maka sabdanya, "Ia disediakan bagi qari-qari yang ria dengan amal mereka itu." Watée neubaca Quran teungku neuniet nyan kalam Allah Taala. Lillahi Taala baca Quran teungku. Nyang keujeuet kadang-kadang lam puasa hana pakai mic hana baca Quran, ngat ideungoe su gob teungku, lam lembah neuraka tinggai nyan. Walaupun kalam Allah tabaca. Meunyoe nyan niet. Sambung kan? Kadang itu maté mic meunasah hana baca lé Quran. Pakon hana baca lé? Hana syiarkan agama Allah. Berarti ria droe keuh. Keu ngon nyan na peusiar agama Allah Taala. Tabaca rumoh sidroe cit. Peue hana peusiar, peusiar sian. Meunyoe geutanyoe ria atra nyan tabaca, dalam neuraka Jahannam na Jabal Khazan. Geutanyoe sahabat putra tanyong Rasulullah. Saboh leumbah dalam neuraka Jahannam, tiep uroe geupeuhu apui nyan maken treb maken su-uem apui nyan. Keu soe nyan ya Rasulullah? Keupada peungkari-peungkari nyang ria deungon amal mereka itu. Kari hinoe peumbaca Al-Quran. Ya. Nampak kan? Beda pikir tu kok guru nyang baca Quran hana peue ikot lam neuraka bang nyan. Rupa jih ria tu. Hana peue ria baca Quran. Nyang keujeuet watée tabaca rayeuk ya dikeuriah, peubuet tu. Meunyoe tabeuet meunasah takot jeuet keuria takot deungoe gob. Teungla até pulo jipujoe, cukup lagak su. Kai ék jikok dia. Karena ureueng peugah haba sagoe jih teungoh tabeuet nyan. Mantap su, mantap that teungku nyan. Ka mulai tu. Sideh teungoh tabeuet memang su lagak jameun, ka lagak ka mulai. Nyoe udah singoh bismillahirrahmanirrahim. Kelak dah kalon, nai kalon dah. Alham kalon geudeh teuma. Nai kalon dan beusampoe pujoe teungku ureueng nyan. Nyang keunyan leumbah neuraka teungoh. Geusediakan lé Allah Taala khusus keupada ureueng nyan. Pakon taibadah teuga, sidroe ulama lam neuraka teungku. Jitanyong lé murit nyan, "Pakon droeneuh inoe?" Sementara nyang peuingat lôn droeneuh. Lôn lam syeuruga, wahai ulama. Nyang keunyan, lôn peuingat kah, ikei tahu keureuja. Nyang keunoe keuduek. Nyan. Geutanyoe kalam Allah Taala tabaca, tapi karena ria, teumpat kon dalam syeuruga tinggai. Allah Taala hana galak apabila takeureuja ibadah kon niet keupada, kon lillah keupada Gobnyan. Kon lillahi Taala, kon karena Gobnyan. Ubena tapeubuet ibadah, walaupun sekecil apapun ibadah nyan, tetap lillahi Taala. Tabantu ureueng teungku, duna kuasa geutanyoe. Ya Allah, lôn bantu gobnyan lillahi karena Droeneuh, ya Allah. Kon karena kuharap jasa daripada jih kon. Beu akan jibi péng pada lôn, hana lôn harap, ya Allah. Lôn bantu jih karena Allah Taala, karena Droeneuh, ya Allah. Jih sahabat lôn. Masalah jibi péng hana bi, teuseurah jih. Jibi hana masalah, han jibi, ulakée. Bèk harap keu nyan maksud jih. Beulillahi taala. Ha, hai belum. Ada gantung pengalaman katanya ini. Ya kan? Jadi, apa? Dan beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menunjukkan tentang tercelanya sifat riya itu seperti yang lagi akan datang, insya Allah. Tentang masalah riya, na bab droe tentang riya, bèk salah jilid 3, bèk salah. Itu di malam Khamis kali riya na. Kali tiga. Jilid tentang maksiat-maksiat batin nyang 10 boh akan geubaih tentang masalah tercelanya sifat-sifat riya. Nah, dan 9 boh maksiat-maksiat batin nyang laén yang dapat mengikis ibadah geutanyoe. Bèk tapeulihara tanyoe. Riya, dengki, sombong, brok sangka kepada ureueng laén, nyan ka jeuet piôh. Geutanyoe leubeh kadang brok sangka daripada tatabayun kepada ureueng nyan. Dak peunyata buet nyan teungku, leubeh galak teubrok sangka, sang, kadang, tialek, hana pike meunan. Karena watèe uroe nyoe tapeugah lagèe, ipeutrok lé ureueng laén beda. Tapeugah bak ureueng, sang geuh nyan nyang pajoh ata nyan. Sang. Kata-kata sang ka gohlom pasti nyan. Ureueng nyan jipeutrok bak ureueng laén kon lé sang jipakè. Apa jih nyang pajoh nyan? Buet soe nyan? Buet geutanyoe deungoe. Mengalir dosa sigohlom tamita nyan. Bila nyan fitnah dilakukan, dosa nyang jikirém lé ureuëng mandum trok bak geutanyoe. Karena geutanyoe buka phon. Geutanyoe sang phon. Wab geutanyoe igoe isebarkan keu lé sang, ka pasti. Kudeungoe abang jipeugah, nyang keu apa nyan nyang pajoh. Na geujok keu gob hana sidroe geuam inan. Padahai di gajah sang baru geupeugah. Ureuëng laén kon lé sang, mengalir dosa kepada geutanyoe. Geujeuet sifeuet brok sangka, sifeuet mupat ka jeuet tok ata inan keudeh. Hana makna sabab nyan. Bahkan menyakiti geutanyoe. Hana guna tadong keu barat 24 jam lagu. Meunyoe geutanyoe brok até kepada ureuëng laén. Geutanyoe geu-YouTube aib ngon teuh, aib sesama muslim. Bahkan bila na ureuëng buka, beungéh keu ureuëng buka nyan. Kan meutamah tabuka. Nyoe peureulée geutanyoe rahmat geupeutrok lé Allah Taala. Meunan. Jadi saling mengingatkan geutanyoe. Bak bubu nyang hana gét. Tambah kan? Wallahu a'lam bishawab. Nah, pertanyaan? 3 minit tu ngapa 10. Aman kan? Tapi muphom ya kan? Nah, jadi padum boh perkara apa tu? Enam boh, ha? Enam boh faedah daripada uzlah yang kali kita bahas dua boh. Insyaallah, peuet boh teuk malam Jumat. Wallahu a'lam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah. Pengumuman bacut, insya Allah malam Minggu nyoe geutanyoe pengajian bulanan di Rangkas Bitung. Seperti biasa, geutanyoe dari Cilegon dan berangkat poh 5 seupôt.